El a nase shete di òktober 1951. E ta kitarista, kompositor, kantante, e ta toka mas instrumènt tambe. Aki rato nos ta papia over di esei. Awe nos ta bai papia ku Harold Craane. Bon bini den Dale Clave, nos ta bek ku un djisei. Hey, Mi tin problema ku mi wowo nan amor. Bo bisa mi ku bo traha bo bril un kaminda, mi ta kòrda ku òptika bo bisa mi. Ricky, mi a kaba sali for e òptika Adriana aki. Para ketu, servisio on. Ban, ban paden, ban paden. Montura pa bril di solo di diferente marka. Tur esakinan tantu blanku i ku ta kambia koló den solo. Óptica Antillana den Kaya Grandi 21. Servisio di tur tipo di bril pa mira leu, lesa, bifokal i multifokal. I tambe spesial pa stür anochi. Montura pa bril di solo di diferente marka. Tin lens na stòk i tambe di koló. Habrí di djaluna pa djabièrnè ochor pa diesdosor di mainta i dosor pa seisor djatardi i djasabra segun afsprak. Yama nos na 717 88 15, WhatsApp 795 88 15. Óptica Antillana, servisio ta on! Siña toka i kanta ku Giovanni Mercera. Kuida bo salú mental siña toka un instrumento musikal. Nos ta ofresé lès di drum, kuarta, kitara, kanto i piano. Siña toka bo kantika preferí. Pa mas informashon djis tuma kontakto ku mi na 527 45 13. Nos ta yega te serka bo. Bo ke desaroyá bo konosementu musikal? Siña toka i kanta ku Giovanni Mercera! Plataforma Farandulero TV, un programa kargá ku entrevista i farándula, ku kobertura di tur nos islanan, presentá pa Sadik Klaber. Tur djadumingu anochi, mitá di dies ku ripitishon, djaweps dies pa nuebe, Sent'é aki na Nos TV, bo kanal netamente boneriano. Plataforma Farandulero TV, presentá pa Sadi Klaber. Kas di Emoshon, kaminda nos ta krea espasio pa kresementu mental emoshonal i asina elevá bo bida personal. No ta importá bo rasa o sekso, Kas di Emoshon, vitamina pa mente, alma i espíritu. No pèrdè! Kas di Emoshon, tur djaluna nochi mitá di nuebe aki na Nos TV, e kanal netamente bonariano. Ya pa mas ku un aña nos ta bibando den un normal nobo. Flamingo TV i Nos TV den kuadro pa yuda frena e pandemia aki ta keda pone énfasis pa tur suidadano keda usa tapaboka den lugánan públiko i sitionan kaminda no por mantené distansia sosial. Esaki mientrastantu nos no yega e kantidat bakuná di 85 por shento di nos poblashon. P'esei, bisti bo tapaboka segun reglanan eksistente. Esaki ta un mensahe di Flamingo TV i Nos TV. Herensia ta historia, kultura i naturalesa. Nos grandinan ta bina palabra pa konta nos di nan bida, e bario na unda nan a lanta, skol ku nan a bai, trabou ku nan a hasi i hopi mas. Ta importante pa nos sa nos historia pa sa ken nos ta, di unda nos a bin pa asina sa na unda nos mester bai. Herensia ta duna bo e yabi di pasado i e porta pa futuro. Share nos website ku bo sernan kerí den eksterior i laga nan tambe eksperensiá nos programashon www.nostvbonaire.com Wak nos TV unda ku bo ta. Televidente bo nochi, bon bini den otro Dale Clave awe nochi, tur djadumingu mitad di nuebe nochi. Bo programa preferí kaminda bo ta tende di e artistanan boneriano, esun nan ku ta boneriano ku ta biba afó òf esnan ku no ta boneriano ku ta biba aki òf internashonal, nos ta papia ku tur. Awe nochi nos tin otro artista ku nos ta bai papia kuné ku tin un trayektorio hopi hopi largu, e tin hopi di konta nos. Sigur sigur. De paso, tira un bista riba mi bril nobo aki. Esaki ta Optica Antiana. Ta aki na Optica Antiana nos tin nos bril nobo aki ku nos ta wak clear clear. Esaki ta high definition. Bon nochi. Awe nos ta bai papia ku Harold Craane. Harold, bon nochi. Nochi, Giovanni. Danki pa pa. Bon nochi televidentenan tambe no bisa televidentenan bon nochi televidentenan esnan a kaba televishon. Danki pa asepta nos invitashon Harold awe bo mester sa despues basta rato nos a logra gara bo tog. Asi boso a yama boso a kore tras di aula te boso a kore den e buraku ei. Harold manera semper tur artista ku bin serka nos Nos ke tende di dje di su di su trayectoria completo con el a cuminsa, abo tambe mesco con bo a cuminsa Harold conta nos. Con mi a cuminsa e muziek? Si. Mi ta chikito basta pareu mi ta Johnny mi ruman ta toca e muziek e tin un kitara tambe siña mi nada e ta toca su so ora ke bai sali for cama cu su kitara mi a wak e acornan. Mi ta kue mi mi wak den spil. Asina mi ta asina mi kuminsá gusta gitara bra. Tur ora mi ta hasié pero e ta siña mi nada no. Mi no ta sa akòrd nada, bo ta kon raya. Mi kue e miso, mi kopié for dje. Pero mi no ta sa nada no. Anto mi ta traha promé k'esei ora nos ta hopi chikitu nos tres ruman pareu esaki nos tabata kere koe te talènt bo haña. Dor mi welo sa, anto nos tabata traha, sa ta tin un blek seta firkante prome ne, awendia no konosé kuné, blek seta firkante chikini, mi kue traha un buraku mane kitara, pone un palo klaba nan, plastic, e blekinan traha drums kuné, bleki lechi kre, tapa nan, anto nos tres ruman ta pasa lago na, hopi chikito. Pero bo mira ku e koe ta den mi hoon sin mi sa bo. Skol aki, e skol na Kòrsou aki, nos a pinta ami ku un akto primo di mi, nos nos a pinta un kos e arte ei nan a mes, pero montaña sa muchu yòn bai hopi chon a pinta e manera asina bo tin hopi talento, pero mi sa mi ki talento mi ta splika bo tampoco. Nos a pinta nos a pinta tipo manera abo kuminsá einan abo kuminsá einan bai un pintura. Masha bunito bo ta gana gana na skol tur biaha a traha kos den palo ei. Esei tambe bo tin den bo man no? Komplado e traha mente kos den palo nei tambe. Ok. Bo ne koe na skol tambe. Bo ta hasiendo koe ainda Harold? Sa mi ta hasié dirèkt wak pasobra mi bai mas tantu traha muzik kom. Ya. Si bo sa e arte. Bo a lag'é para kompleto? Nòg tòg? Mi a lag'é mi a lag'é pero mi kere ku mi kui'é. Mi sora, pasobra mi kue kue e talento bo ta kuminsa tap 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 mi sora. Mi hasi un koko nunka mi a hasi. Na Hulanda seka mi kasa mi a bis'é na mi wak e koi pao mi hasi e siña pa e koi tambe. Bo sa E ta komo tene den bo. Den bo tin e koko e talento bo ta kue tur koko hasi e bon gewoon. Serio. Mes un gai bisa mi traha yud'é traha mes la mi yud'é despues un ratu bisa i ta kumba strei di boi anto mi no ta rei nunka bisa kon bisa e talento a yuda mi un manera ku mi ora mi bira malu mi no mishi ku kitara me pero ora mi bole ku e bek den un ratu mi bole bebe bek bisa kon. Pero bo ta train tur dia tambe tok si? Si ami no a stop nunka Giovanni nunka mi a lanta chikitu despues mi sa kanta mi so na kama masha e disco mes mi ta soña ku e artistanan Bob prome ku Bob mi ta soña ku Jimi Hendrix e mi siña mi disco gewoon. Bo sa mi tin un disco. Bo soña Jimi Hendrix bin bin siña bo un disco? Si, mi a bai drumi den kama. Mi mama na drumi e banda, ki ruman otro. Mi so drumi den kama di mi mama, un kama grandi. Den sala mi instrumento ta. Anto e mi soña ki artista e bin siña mi un disco. Wel a siña mi disco i Giovanni, mi ta yong. Awor mi grandi aki, mi kue fo'i kabes ku awor. Disco dje mi a Wayne Christ Murray, mi kue disco no bai wak despues mi a haña internet ku nan. Mi bai When wak. Christ Marry. Si. E piesa ei. Ga, ga, ga. Si, pero awo, awo, ba, ba, ba soña ku ne, ba lanta tok'é mesora òf? No, no. Mi, mi soña ku ne, anto mi tabata no bati, mi ta toka musik un tiki gau asi. Pero mi ta dje bon pa mi kohe disko, tu e gai a siña mi disko. E, e gai, ya el a muri gau. Mi ta, mi ta hopi disko nan mi ta tin di artistanan. Ya. Anto e, mi bisa, hombo. Ora mi mi despues tempu mi mi bin na mi kas na na grandinan aki ku mi ta riba mi mes mi bai traina un dia asina ki foi kabes mi traina ku e manera di skuta di mi bai wak den internet despues mi mira Darly Bacuse pero mi di oh kon ku a pasa ku e sin bisa ku Un dia tambe Bob tambe siña mi un Bob Marley e bin di mi soño dor ku mi keda mi keda foi meinta te nochi laat riba e muzik gewoon te koe mi hasi bo komprende anto el bin siña mi un disko mi lanta mi lanta koe bon pero meinta mi bai mi por lubida mi si grab'é ora un bes bo temporada ta tin kuenta di telefòn. Sí, no, ta ta cassette. Sí, bo tin bo tin cassette. Bo tin scucha radio, ora ke pieza toca core graba mesora. Sí, sí, Pa sí. bo oye, o no? Sí, sí. Of bo tin bo tin graba un cos riba e cassette. Sí. Sa di prome ne. Pero awor ke den telefon a tap pap trae emisora. Pasobra Sí, baña te hace partitura nan tu cos. Sí, ora mane ora. Baña cu e completo. Ora mi trae e muziek ey, ta gewoon e muziek a bin so. Mi sinta basila e muziek a bin, tap, un disco, prak, grab'é. Mi grab'é den e telefòn. Mi tin studio nan aki tambe, mi tin, mi kaba di buska un studio for Merka nobo tambe. Mi tin hopi disco, tu sa e, anto e studio model bieu ei, so for Hulanda mi ta traha nan. Mi traha for e prome mi bai Hulanda, nos ta toka den Hotel Flamingo, mi ta laga wak despues. Un disco especial pa Hotel Flamingo ta. Ma ta great mi ta, mi tene un walsa ta, bo sa ko? Mi traha esei for. Ya bo tin hopi piesa traha, hopi komposishon. Kon bo laga? Mi di masho i mi. Ku pero kuantu di nan ba saka? Awo mi mi traha un disco pa bisa pa mi graba. Pa graba? Sea mi ta bai Bo no graba. graba niun? No. Ok. Mi tin hopi mi ta tin gana di bai graba. Mi bai papia ku un gai un biaha pero mi tin un studio i ta bon bo sa ko. Te ora mi di no mi wak no mi tin purau bo sa ko. Mi ta wòrdu ami ta wòrdu pa e kon masha no e koi ta kon mi a ye bo sa ko. Un dia lo mi lo bisa ya mi saka nan prome mi muri of bisa ko mi bai bai un abo tin sa ku nan graba mi nan ke mamion. Pero pero abo ba pero ba traha komposishon pa hende of tur bo komposishonnan bo tin nan pa bo Pa mi mes. Ah bo no a traha pa niun hende? No no un dia hotel mi traha nos tres kanta nan nos ta kanta. Ami ku Yè ku bror, mi tin potret na tur kos. Nos ta nos ta pui un fama ei den nan. Nos ta Kalabas, e lugar Kalabas. Ta bror a bin ki koi, bror di mi ta toka maraka, maraka Kalbas, ke men Kalbas. Mi dun'é, mi mei kumpra maraka nan, mi sa bror toka. Anto e dor ke toka nan lei mi Kalabas, grupo Kalabas. Grupo Kalabas. Anto e nan gusta nos tantu, e doño di lugar nan, Scott Wiggins nan aki. Na nan yama e lugar Calabas awor ta e bon nos ta toca mas tanto. Nan ta pone nos chibi chibi pool deck. E tempo nos ta toca foi tempo di zeebat tempo ke di palo bo acorda cu Giovanni? Nos ta toca foi tempo ei. No pa yong yong na nos ta yong cada bes hotel a saca nos potret ei amo hende bin saca potret nan ei. E e mucha muhé nan ora ta tur. Kada bes nan tin kuedo. Pero bo tin bo e prome banda, si nos a mira aki ta Zaracozana. Aha. E prome banda e nan ta tin Boyse Cooks, en pas descanse, Donny Wouts. Aha. Nos tin Ye, Ye. Abo me tambe, Ta. Juan Jacobs. Si. Tara di Rincon. Aha. Rabosan e konta nos de banda, esei ta bo prome bo prome banda ku bo ku bo a kuminsá kuné? Si, si, esei ta prome biaha mi bai den boise, boise bai bisa no ban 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 kanta kuné kuné. Nos bai kanta, el a siña nos hopi kos den kuminsamentu sa kon. I bo dau e ta bon boise ku tabata bon. E ta toka e ta toka diskonan Who's that lady, Isley Brothers aki. Summer Breeze, nos ta canta tur, ta canta disconan, nos ta toca hunto, African Bloods a bin Boneiru, bo conoce e banda ei? Bruchi Yanga cu Victor nan aki, anto nan e tempo nan ei ta bon den cunucu, na Rincon patras nan, pabou nan, anto nan ta, ta corda cu nan cunucu si. Ai den African Blood ta toka, nos ta aki nan un otro banda i nan tres banda di un fiesta e tempu nei. Nos ta toka sam sam. Si, ku Juancho riba drums. Si, Juancho Kops. Sea, e dia nos ta train ki banda, tin biaha gainan ta bini aki, tin un hopi boys ku ya ta asina nos a kuminsá siña instrumentnan. Paso kanta so no ta kanta, toka e konga, anto e kitara malu malu, sa e boys a subi ya, subi drums. Harold a subi riba e e bas e toka e kitara so nan nan ta bin di biaha nan ta toka nan. Ah ke men na na toka nan ta yega anto boso tin boso mes tin wak kon kon hasi. Si bo boys a kuminsa train gewoon un biaha ami riba drums un biaha ya riba drums ami riba bas si nos ta kambia si nos siña toka tur e bas ke drums e konga nos ta toka di mes anto kitara Poko poko kitara nan kuminsá bin tambe. E banda ainda malu si mi ta nos bai tur fiesta. Tin un fiesta den Santa Barbara di vrouw skol meneer skol nan pone fiesta nan aki nos bai toka un dus. Esei ta dekada setenta no? E mi ta kòrda e. Zaragozana dekada setenta. Setenta lo ta. Si dekada ke men den añanan setenta. Si si. E tempu ta tin hopi banda na Boneiru. Bo laga o tempu sorry tempu di oye mi koe. Bo kore bandanan ku ta tin akinan e tempu ei? Black Sugar, Frankie nan, Frankie ku Fincho nan ta tin Black Sugar, African Blood, Sugar Ice, no Sugar Ice no, African Blood, ta tin di Ruba. Ami ta kòrda nan nòmber bon asi di Ruba tambe sa bin den BSF nan. Pero na Boneiru aki. Na Boneiru por lago. Pero e bandanan ku ta tin na Boneiru bo kòrda bo kòrda. Ah e bandanan ku ta tin nan. Si djaki na e tempu ei. Tempu ku boso ta tin Sarakozana ei. Ta tin un broernan ta tin un den kumsamentu ei Skydriver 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 un kos asina. Johnny nan mi ruman tambe ta tin un. Bo gai no sa ke nan ta ta masha bon aki. No ta hopi yòn. Mi ta kòrda The Shadows, bo kòrda koi? The Shadows, ok. Ta tin un banda i i. Ta bisa mas o menos kada un bario ta tin ta tin un banda, no? Si, tempu ta pa mi unu. Asina mi mir'é, kesi ta tin un Grupo Candela. Grupo Candela, si. Esa ta tin yen. Pero Grupo Candela ta toca tiki otro to, boso bosan bosan ta toca style di beat band, Pop music ne, pop pop music. Grupo Candela ta otro style, no? Si, Grupo Candela ta toca estilo, ami sa con e koe. Si, estilo di combo ne. Si, juist, combo. Un style, si, un style di combo ne. Maurice Combo, de Voetbal. Dat tin hei grupo om. Bo sa ta bot bai. Tur ta haña toká, Harold. Tja, nos ta toka den den ki típiko boneriano, Grupo Cariñoso mi a kòrda nan kla kla. Nan ta manera un típiko tambe, típiko boneriano, Grupo Cariñoso, bai e steel band riba Buldek. E band tur a toka e anochi den hotel di baña. Imagina bo. Si, bai e típiko boneriano, Grupo Cariñoso banda di otro, ami ku yega ku broer aki bou. Steel band aya banda. Aya banda tin un steel band. Anto fuera tin tin un grupo di Calisto nan tambe no. Kai kai ku Calisto ku. Sta di trio nei. Si. Nan tambe toka riba chibi chibi bou. Fuera tin e baliamento di Polly. E Donny Donny Rincon. No, shownan dushi rekuerdo. Esnan ku a biba e tempu e hopi nan ta kòrda ye ku bòrel. Si, tin biaha. Sè bo yama bo bòrel tambe. Nada, nada. Asina nan yama mi, mi sta kuminsá. Bòrel a Di bòrel ku. Bòrel ta ora bo ta bebe. Anto bo ta bebe bòrel. Mi no gusta alkohòl etòl. Bo gusta alkohòl. Di kon e yama bo bòrel, será? E me lubida. Bo tin e mai ku ta Mi sa di kon bo sa no, e p'esei mi sa bo dal mano ni un. Si no mi sa mi lanta un ta mai teenager ei hom. Nan pin e nomber ei ta mi primo ku un gai Kòrsou. Bo sa kon? E gai ke muri na Hulanda hom. Un amigo gai nos foi yòn mi lanta huntu ku nan. Mi na Hulanda no. Di Hulanda un dia un auto yega, un gai yega bel na mi kas. Kòrda bo un gai, gai pober nos tur ta. E, e, e di ku mi bini bou. Ta tal tal hende. Mi di ku bo no, mi baha bin. Amigu bieu nan aki no bira grandi. Bini bou, ta mai mi sa kuando no bira hende hòmber anto. Yega bou, mi hòmber so, mi Rolls Royce masha bunita mi a parei bou. Puta gai dilanti mi kas ei. No, mi homber, ki putí oco ta ki homber. Lugar ta sinti mi. E e pata pata mi muhé den outo mi bisa ban trep. No, para ke. No por drecha p'e e sa trata mi bon bon bro. Si esei ku nan. Manny bo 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 ta bo ta dominá kitara, kuarta, drum, piano, bas, konga. Konga. Tur e kos bo ta toka. Konga la, konga la. Ke tu bai ainda te ainda Sigur sigur. Te ainda. Tur mi subi nan. Bo ta bo tras un piano bo por toka. Mi toka un mi disco nan so. Mi tin basta tempo sin mishi ku e piano mi no ke yau pero bo sa ku ku bo laga para un rato bo bira un tiki Bo tin bin bèn tiki. Bo tin bin bèn tiki si. Mi tin un piano mi tin un keyboard ei un pone na Hulanda nei. Mi bin kuné Boneiru mi bin kuné basta instrumento so. Awor mi ke kambia kambia dos kitara bo sa. Mi tin dos mi ke kambia un mi tin un Siegel bo konosi Siegel kitara? Acústic, acústic eléctric. E por toca acústic dentro, mi tin un Ovation name, esei semi eléctric, nan bon name. Mi cumpra nan caro so, tara mi bon nan a caro, Giovanni. Bravo, bo tin, bo tin, bo sa bo ta un guitarista, bo tin hopi experiencia tocando guitarra. Nos ta bay papia di esei tambe un djis aki, paso bo tin cu conta nos hendenan con. Kon bo a siña toka kitara ègt professional? Pero ki diferensha? Kuantu kitara bo tin na kas awor? Awor mi tin un Fender merikano, mi tin un Ovation, mi kumpr'é for un guy merikano tambe. Anto mi tin un Siegel acoustic, acoustic fuera electric. Ki diferensha tin entre tres kitaranan ei? E Fender es electric. Electric. E Fender but e zona otro foi foi acústico e semi acústico. Ke men di mi basha solonan ke mi tin aparatonan pa mi pone zona cambia sonidonan. Esei esei otro foi anto esun acústic real acústic mi e zona acústic. Bo no mi komo toca un kitara classic pero ho ho acústic. Ya, si, pero e semi acústic. Semi acústic ta un Ovation. E tambe tin un otro tik e zona mi casi no goga soña pero cada un tin un sonido si toch. Ah, ok. Sa ke un real acoustic, sa ke un semi acoustic mi bisa. Un tiki mas otro. Pero e na zona bon tur tur tres. Mi ta tin un mi ta tin un preto tambe, un preto tambe grandi acoustic electric tambe. Mi a duna un famia di mi homber. Nan a keda nan ke kumpr'é mi ma no bai kuné bo sa bo. Nan bai kuné. No no. Den bo den bo studio den bo studio na na kas ei so bo di bo tin un pida studio na kas kuantu instrument bo tin den e studio bo ei? Bo tin e tres kitaranan aki bo tin un keyboard tambe? Mi tin un keyboard tambe. Basta un pareu nan aki. Mi tin un bo sa cajon ei. Ah. Digo mi tin maraca, maraca grandi, mi tin cuatro maraca grandi, mi tin cuatro de chikito, bo sa esun chikito ei. Eseinan mi tin drums computer. Ok. Mi tin drums computer, mi tin mi tin fuse effect pa e kitara, mi tin un studio compact. Ei den e yen yen disco tambe, mi tin bai saca disco pa mi bole bai nobo ei den. So esei e. Un studio compact? Compact, Kiko esei ta? Esei ke men di mane aparato ei, paske si un studio. Un sequencer, e ta mane un sequencer asina? Si ta cuba ei mane, mane nan pone bai pa mira mane seis canal. Ah, pa bo graba? Si, contacto cu sistema pa bo bai bira mas bira dieseis. Bo tin bai Ah, ok. mane un computer to. Ok. Mane un computer sistema aki. Bo sa kon? Anto mi tin un sistema, un, dor ku mi traha yen dis na Hulanda tambe, anto mi mi tin un te grandi ku esaki, esei ta ouderwets esei mi, mi un home studio ta. Pa bo ora bo kuminsá bo traha dis, mi ta tin un chikito kibro te grandi. El a daña pasá na Boneiru sol kima hopi. Sí. E elastiek a daña enton e ta drei bo. Ok. Dor esei mi manda buska un na Merka ei. Pasobra mi tin hopi kaset den e soort studio ei, bo comprende? Di Hulanda, for di mi ta yong. Anto ora ki tambe mi tin yen, mi ke sigui traha tambe. Poko dia mi traha un, mi traha na ta so, zo bar, zo bar pa traha un disco, Giovanni. Abo tambe artista, bo ta bo sa manera. Mane, bo traha un disco awor ki mi, bo sa kon? Pero mi no gusta bai traha es live, ora bo mi traha nan live sa, e disco sali completo completo, mi prome bia pap mi hoor palabra ku tur kos sali un be. Sí, pero awo esei ta komo bo traha disco, pero bo tin bo tin un graba tambe no Bora, bo tin bo tin kuminsá wak ku kiko nos por hasi. Sí, wak kiko nos por hasi, sí. Pa hende ku pa yuda mi pa nos saka nan e disco no. Sí, sí. Mi por traha hopi bai papiamentu, spañó, ingles, bo sa kon? Na Hulanda nan nos ta kanta tur sorti disco. Yeah. Yeah lo mai yeah lo mai muziek mi haña hombre. E tin su kitara si. Prome ku bo bai Hulanda, bo a kuminsá toka bo so kaba òf ta despues ku bo a bin Hulanda? Si, si. Prome ku bai Hulanda mi ta nos a tin e grupo, e grupo Kalabas ei. Dor ku bo sa ningun bisa problema di un grupo. Un grupo tin biaha e bai kue un problema, e problema pega, kaba nan ke sigui mas. Pero mi mi kibra grupo si no sa dor ku mi di ku no mi ke bai Hulanda mi mi rikuerda ni ei pleitamento diskutishon ku no wea Boneiru ketu mi ke bai Hulanda mi bai buska mas leu. Grupo grupo Calabas Zaragozana tabata un banda mas grandi no? Si Grupo Calabas tabata bosan tres so no? Un trio si nos tres so kanta Bee Gees dos kitara kon e tabata? Dos kitara, ami riba kitara y Erwin riba kitara, anto broer cu e maraca. E calabas. Si, calabas. Mi di e broer, naga no duna otro nomber swa. Si. E di no, calabas te toca Grupo Calabas, si. E toca bugo si, bugo maraca. E ta bugo, anto mi ta manda busca e kitara nan ora e eco nan, un seis pa mi, un twelve pa mi, un seis pa ya, un twelve pa ya. Anto un biaha mi bai cu seis, e bai cu twelve. Un biaha mi bai ku twèlf, e bai ku seis, ora bai tudo twèlf. Kiko kiko ta e diferensha? E twèlf? Si. E twèlf tin diesdos nar no? Si. Diesdos nar, e sonda mas bunito mes. Ok, ok, ok. E kitara su su ring, seis, e kore ring, e tin kada suela tin un tin un tono, hunto ku e tono normal di e twèlf string. Si no? E koi riba mi mes mi siña stèl e figurao. Tin stèl riba mi mes ku wow. Ya los tin stèlnan, nos ta toka nos kanta e dis bunito su tempu nei hombre. Nan a manda nos, despues nan a manda nos Aruba, prome bai Hulanda, mi ku yega bai Aruba nan broer ta hasi koi flow, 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 e dispensá e broer ta hasi koi flow. Ora ami ku yega so keda ki bin, e bin ora un siman tin paga mi bisa e broer bin. E toka un siman pa un luna komo. Awo ami despues ami ya so ke e bira floho mi kere homber ki foi African brother bira floho lo bin alright no ta nada sa kon nos sigui ke koe ami ya despues e guy di ku no mi ta manda boso roba un rato mi di ku ni bon no e guy weges nan tin un nan tin dos hotel nan tin Tamarijn ku Divi Divi tu nan nos ba den Tamarijn tu nan toka den Divi Divi Victor Janga nan ta tin un banda. E ta kanta idea nan. Pero nos bai nan trata nan trata nos mas mihó pasobra nos bini di Boneiru, nos bai den un hotel, anto nos bai toka den esun kaminda Victor, Victor di un vida artista shusho pasobra e ta hopi mas mihó ku nos tempu nos ta hopi mas no bati pero nos ta kanta bon si bo sa kon. So tin este aña nos ta kue tur dis nan hotel California nan aki dis Bee Gees nan. Tin bunita disco, mi ta laga tene un disco despues pa wak, mi a lubida pa hende. Cuanto tempo boso a toca na Aruba ey? Na Aruba? Ah. Nos a keda dos siman na. Dos siman. Dos siman nos keda Aruba, nos a fui Tamarijn, un golf car bin cue nos pa hiba nos ayna. Busha. Nos yega ahi. Ki aña esey ta ta agora? Ah, mi por corda. Bo ta corda? No. Mi por corda. E problema ey. Ese lebre, ese lebre, bo sa bo? Un bo kòrda esei? No, mi ta kòrda masha bon. Ya. E ku nan sa, ai presis, presis ku nei. Ami ku yeah, nos a pasa dushi, nos ta toko fri, nos a bai pool, e gai bisa no ki boso ke boso hasi, boso a firma nomber di grupo, si mi ke manda bo trit, mi manda bo trit, bo bai riba pool, ku bo ke trit, ku mi chikino ku ta riba na ice cream, bo tin mas ke bo ke. Bon. Nan ta no bon. Tempu bon bor. Tempu bon bo, tempu Tempu bon. Super bon mi. Si. Bo sa no, nos a pasa hopi hopi dushi Aruba ku amigu Yeon, Victor, Victor ta bon. Victor tin un gai portorikeño ta toka kuné, e tin un banda pareu kuné. Masha bon, nan toka pafó, nos ta toka den e dining room paden. Bon bon. E akustika, oh. Dushi amo. Nos bai tur kuater, tur kuater. Bueno, shona nos ta papiando ku Borrel. Harold Krano. Harold Krano. Harold. Bo, bo, pero si ta Borrel ta yama semper. Ma si, mi mi ke mane boy bia. Mane boy ya, mi ke skonde nomber, mi gusta demasiado. Pero Nos ta papiando ku Harold Krano. Nos ora ku nos ta bek paso Nos a papia di Boneiru, pero Harold a hasi basta na Hulanda tambe. Ora ku nos bin bèk den di dos parti, nos ta bai papia djesei. Nos ta bèk un djesei. Ey, Loke ku man. Amo mi tin problema ku mi wowo nan amor. Bo bisa mi ku bo traha bo bril un kaminda, mi ta kòrda ku òptika bo bisa mi. Ricky, mi a kaba sali for e òptika Adriana aki. Para ketu, servisio on. Ban, ban paden, ban paden. Montura pa bril di solo di diferente marka. Tur esakinan tantu blanku i ku ta kambia koló den solo. Òptika Antillana den Kaya Grandi 21. Servisio di tur tipo di bril pa mira leu, lesa, bifokal i multifokal. I tambe spesial pa stür anochi. Montura pa bril di solo di diferente marka. Tin lens na stòk i tambe di koló. Habrí di djaluna pa djabièrnè ochor pa diesosor di mainta i dosor pa seisor djatardi i djasabra segun afsprak. Yama nos na 717, 88 15, WhatsApp 795, 88 15. Óptica Antillana, servisio ta on! Siña toka i kanta ku Giovanni Mercera. Kuida bo salú mental siña toka un instrumento musikal. Nos ta ofresé lès di drum, kuarta, kitara, kanto i piano. Siña toka bo kantika preferí. Pa mas informashon djis tuma kontakto ku mi na 527 45 13. Nos ta yega te serka bo. Bo ke desaroyá bo konosementu musikal? Siña toka i kanta ku Giovanni Mercera. Plataforma Farandulero TV, un programa kargá ku entrevista i farandula, ku kobertura di tur nos islanan. Presentá pa Sadik Klaber. Tur djadomingo anochi, mitá di dies ku ripitishon, djaweps dies pa nuebe, sent'é aki na Nos TV, bo kanal netamente boneriano. Plataforma Farandulero TV, presentá pa Sadik Klaber. Kas di Emoshon, kaminda nos ta krea espasio pa kresementu mental, emoshonal i asina elevá bo bida personal. No ta importá bo rasa o sekso, Kas di Emoshon, vitamina pa mente, alma i espíritu. No pèrdè! Kas di Emoshon, tur djaluna nochi mitá di nuebe aki na Nos TV, e kanal netamente bonariano. Ya pa mas ku un aña nos ta bibando den un normal nobo. Flamingo TV i Nos TV den kuadro pa yuda frena e pandemia aki ta keda pone énfasis pa tur suidadano keda usa tapaboka den lugánan públiko i sitionan kaminda no por mantené distansia sosial. Esaki mientrastantu nos no yega e kantidat bakuná di 85% di nos poblashon. P'esei, bisti bo tapaboka segun reglanan eksistente. Esaki ta un mensahe di Flamingo TV i Nos TV. Herensia ta historia, kultura i naturalesa. Nos grandinan ta bina palabra pa konta nos di nan bida, e bario na unda nan a lanta, skol ku nan a bai, trabou ku nan a hasi i hopi mas. Ta importante pa nos sa nos historia pa sa ken nos ta, di unda nos a bin pa asina sa na unda nos mester bai. Herensia ta duna bo e yabi di pasado i e porta pa futuro. Share nos website ku bo sernan kerí den eksterior i laga nan tambe eksperensiá nos programashon www.nostvbonaire.com Wak nos TV unda ku bo ta. Televidente nos ta bek den di dos parti di Dale Clave awe nochi. Masha gezellig mes nos ta combersando cu Harold Craane. En ke pa mi yama e bòrel? Mi no tin ku mi mi brother boy. Harold, nos a papia di Boneiru, nos ta bai Hulanda un rato, pasobra bo ta tin banda na Hulanda tambe, segun mi a komprondé. Mi sa ku esaki ta e promé, pero e promé segun mi ta Temptation. Temptation. Temptation ta e promé. Tòg? Temptation, si, si. Temptation. Si, konta nos, konta nos e banda. E banda ei ta tin un par di gai rumannan ta ta. Nan ta poko ruman. Nan ta tin bon instrument. Kai nan ta paga, mi ta kobra nan, mi tin bisa prijs ku nan si, mi ta nan ta paga e bon. Anto, kon yama, Temptation, poko rumannan ta toka den fiestanan aki. Bo sa kon, toka yei banda bon nan aki na Royal, mi ta kòrda e lugarnan mas no no. Den den pasaba na Katendrecht, bo konosé ku ei? Katendrecht, na Rotterdam. Rotterdam pabou, Rotterdam Zuid. Anto einan nan tin ta tin un club, Royal kiko e yama, mi ta kòrda homber. Aiden nan tin yei banda bai toka homber, yei style di combo nan aki. Hopi banda nos ta topa e dianan. Mi ta kòrda e nòmbernan bon si wak, pero einan e epka ei mi ta toka ku nan, mi a toka basta ku Temptation. Fia yèm'e mi nan pasobra ya ta ya ta tin nan. So ke pasa nan bin buska mi. Mi a bai ku nan, mi keda toka ku nan basta, nan nos a bai tur kamin, mi pudi manera toka tur kamin so. Anto despues djei. E banda ei, ku e mende mi manda un freelance nan, bo sa kon? Nos ta toka, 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 pero despues nan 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 kuminsá style di hòrta sèna aki, bo sa kon? E banda nan ta ta hür nan hür mi, nan nan ta mi amigu, nan hür mi gewoon, un artista gewoon, mi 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 keda ku nan semper si, pasobra semper nan nan gusta no, mi ku yega bai kanta, tur gusta no, nos ta bai asina tantu no, te ku ta tin un kamin, nos ta yòn tambe. Ta tin un kamin ku aso tur ke freelance tur bin bo tin ku kanta bo no tin ora no bai stage bien bènt bo haña anto nan bin pidi no nos ta bo no nos ta bai anto te ku nos a bira famá den den e Rotterdam anto pasobra Rotterdam ta dje grandi manera si pa kompará ku Bonaire si pero nos ta bai den tram nan aki. Oh, ahí le bira, no bira, no tin fama, mucho mujer no yong no. Sí, sí. Mucho mujer no ta no tin tem, mi si bo aki, bo aki no tin kumsa kumpra auto. No tin kumsa kumpra auto, de tem. Mani no tin ati gaile. Mucho mujer no pin no yong no. Con kapei, mujer so ora ba yong, otro foi ora ba grandi. Ni galens nan ki, mi papia ku nan ya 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 trem sai kore bai. Asina ta hasi si hom. Den e temporada di Temptation djis nos bai. Einan ya bo subi dekada ochenta kaba, añanan ochenta kaba bai riba, mi ariba. Mi ta kere si, ochenta, ochenta i un bai riba. Ochenta i pico nei. Si, si. Temptation, e ora di Temptation nan tabata huur bo in Sí, pa bo canta. No bai canta cu Temptation otro bin. Foi dia nan nos a traha disco, foi Bonaire mi a traha disco tambe no. Pero segun meneer Hotel Flamingo mi a bai un biaha bai toca nan di cu mi, nee meneer Crane je moet meneer ik heb een mooie liedje voor jullie. Nan sa no, nan conoce no. Mi tin un manda mi bai den hotel ei, lap nan voor niks. Pa nan sa. Pues así, anto na Hulanda ei, dor ku bo bai kanta ku un banda, a tin hei banda bin, bo sa ku tin un lugá, krak, kon e amigo? Kiko nan yama un lugá den den Rotterdam, den stad. Baña grandi, baña un banda kinan. Stage un stage kinan tin un gang abri kinan ki mende banda kinan banda kinan banda kinan tres banda riba otro kinan nami anto yeh ta kinan mi ta kinan ma nego yeh a kabe kanta nan kore bisa kami nos a kuminsa nan tur bin kinan despues ami kaba yeh atrobe E nan dje bou tu. Bo ta basta fama na Hulanda. Sí, nos ta kanta bon feñon no. No feñon esei ta e koka ei bo no ta. Bo sa ku pasobra bo e artista nan bon pero nan por kanta bon si. Bo sa ku nos ta bai kanta nos ta kanta tur ke yur no. Yo mi tin biaha mi bisa nan mi mama brother ta un hende so mi ta. Bo sa ku nan bati no mal bati bo tin traha duro no. Pasobra ora bo tin bai den esaya bo tin bai den esaya. Ome gana tur bam bam bo tin bai pa no tambe mi bisa bon. Mi tin e portret bo no? Mi tin portret ta tin un muhé ku yama Glenda Peters, e muhé ke gana un un ko den sound mix nan aki di Henny Huisman aki. Anto mi bai un dia mi bai yega e di ku bin bai lugar ta tin un ko den stad mi di e portret un gai bieu esaki pa un gai rubiano. Mi tin e show ke mucha muhé den stad. E gai esaki un dia si mi top'é ta tin karnaval kuné, e di ku mi miti un kopa awe mi sali kuné tur biaha pa mi nabe hom. El a duna mi patriat di ori. Un gai rubiano bieu. Rotterdam nos pasa hopi bo, mi ta gaña hou den. Konta konta nos di kon bo ferfijn bo mes Como musico, pasobra bo a conta nos esey, e meneer cu cu a bin toca bas cu bo, anto despues bo a cera cune, un ta un docente di conservatorio, no? Conta nos, conta nos. Un guy, mi ta, mi ta, mi ta toca, mi ta toca cu e bandanan, anto mi ta haci manera na Bonaire tambe, mi so ta ta bay toca gewoon, pasobra mi ta zelfstandig den mi muziek, mi ta bay mi so, mi bay den e barnan. Anto mi ta yena e bar kaya principal ne bai yen yen mi yena e bar yen yen tur biaha to e gai aki na na Hulanda wak na Hulanda e konan ta kohe gemeentenan ta kesir gemeente tin luga nan yama nan koepel luga grandi rondo tur artista bai den nan yen artista bai hunto tres di konan bai hunto e gainan ke traha den konan tambe nan bai nan duna les na skol conversatorio nan aki. Na traha pa gemeente na traha bo mane. Ok. E skol karu. Ami bai mi prome skol ei, mi tin mi sertifikat, mi pèrdè sertifikat ku tur dor di biaha nan aki. Mi a riga un dia el a bin, e ta traha den e bar ho, traha den e bar, mi dal e muzik, mi gusta ku e muzik akòrtnan, kanta. Mi so, mi bisa e gai un gai, un gai a kambia pasobra mi ta toka tur ora ei den, mi e lugar yena yen yen. Kabes, kabes bo ke ta mira. Anto. E gai, e gai ta traha den den e lugar tambe, porque nan pa gementenan aki bo sa kon, e di e di ku mi, oh bo, bo dal bon, mi e kabei blanku kaba, laga mi, laga mi dal ku bo no, mi ta mayor ne, mi no bo, bo mes por toka bon si, e di ku base toka, mi no toka bas pa bo, mi di bo mes por toka bon, si bo no por toka bon bo broer disco nau, e di bo wòrdu bo kabei. Mi no sa ken ta bo, mi. Ja, ja. El a di ku mi, warda, mi di ku mi, awor bon. El a habri un ko, boi tera, boi fe flori, habri un ko, tenta i bou, bin ku festiarka grandi, kai grandi na, yega buta e stage, di e e homber aki, el a brap, e di ku warda, bai traha mi, el a kore bai traha, ku e su bas, e ora mi mira e bas, mi di e e meneer aki. E instrumento mi staba keda. Sí. Mi di amo ki mester pon mi sinti bai subi ku mi sinti ta wai bas. Sí. La subi e sa train mi e la subi ku siki i trapa kuart bati ku kono de publik akostumbra ku mi na bisa na para pasobra yen yen di na bisa hami mi omo. So ke ta bom riba mi. Pero tambe canta, mi a acostumbrá cu bo sa con. Digo, no, mi homber sa kere keto. Ami ki homber, despues nos a caba cu show, te nochi caba, e di cu mi, mi por binse cu dje meinta homber. Dios mi pon un homber, muziek mi haci, mi bin gewoon. Bo mi bay den cupel ey bou nan, bo sa con. Mi bay muentra bou, foi cinco or, te p'esey mi lanta temprano, foi cinco or mi lanta, Giovanni. Mi sibi muentra bou. Mi di un ora mi yega bek pa mi bai mi bai hasi mi kori. Ora mi keda kaba di mi studio mi kaba mi e stor sa mi kustumbrá mi mester lanta hasi mi ko. Lo mi bisa ami si no laga ko para no. Bo sa kon? Si bo bai bo bai seka dje ora ei mainta. Si mainta mi bai seka e gai ei anto George. Ora mi yega su kaya e di ku mi por ta mi traha un tiki kofi, mi mira un klasik gitara, muzik skol klasik gitara bo tin bai kuné, bo bini si bo toka gitara kuné, mi skwe e e mi tin e tin mi den kashi nan, mi dal mi di e e homber aki tene sonido bo sa kon, sona bon, homber ki bon, e tin un diploma ei nan mi sa mes, e ta bisa mi mi ta poi rus bo sa kon. E ta bisa nada. El traha kos di Mi di, epa! Mi mira e homber, diploma mi di e homber, e bo tin e koki sua. E di ku un blauw, e di el dal un aña mas despues di e koe pa el a bai. E ta meneer skol ta. Mi di nan, na meneer skol, na kuminsá mi di nan wèl, n'e bon pa bo yuda mi. No jam ku nan, e yuda mi, yuda mi poko poko poko, e duna mi kamin kon mi hasi pa mi. So e koi akòrda bo mes lo sa e koi sonrou ku bo konta la krou e dawe, e koi ta e ki bo tin wak. Ora bo tin e ki di koi, anto ora e bòshi mondi ei, e ta nada pa bo no, bo a bai den dje. Mi sa tur, tur nan nòmber, mi sa nan. Mene kada kual mi sa ku tantu dies piku, tin bai binti piku, depende tambe bo mene. E akor grandi nan, e akor chikito nan mi no konta nan. Esei nan esei nan mas fásil. Pero e gai ke siña mi, el a yuda mi bon. Mi ta toka, e ta toka tur ku mi toka su e tin banda nan. E toka ku su banda nan bon, nan toka jazz. Sí, pasobra bo ta kere bai skol, pero skol ta karu. Sí, e skol ta muchu karu. 3000 nan kobra no. Bo wou pa mi paga 3000 i e bo mes ta na Hulanda. Ja. De zak is niet zo vol. Bon, ik meen mi biba si mi toka. Anto djeinan e ora, einan bo bin, bo bin sa kon, kon tin ku hasi e Kon e kos muziek manera ta. mester ta. Si, juist. Si, si. El a pone mi konosé e sistema. Ora ku e siña mi ko, mi bai kak ku nan, mi bisa, kon e siña mi esei? Pasobra mi mi a pensa, pasobra mi sinti ku e grapia ku nan lia ta hopi, mi mi sinti pum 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 mi mi pensa, duna mi esei tambe pidi, pasobra tin un pida ma mi a sinti pero pero esaki ke hasi duna mi un kos mi kai aden mi bisa ah te pida aki rap e yuda mi masha lia mi tambe so a bon, mi bisa mi por yuda hopi hende den ku no sa e koe. Laga pero akinan e gainan gusta pa bo yuda nan, nan sa na bon gau bo di. Sí, ok. Anto Giovanni bo bira bieu den kobo mester poi e kos wa. Si no bo no a siña muzik, o no? Korekto, korekto. Mi a siña tur kos. Mi ta, no bai den muzikschool bo kòrda manera tambe. E muzikschool. No wari muziek school masha. Mi wari batata ku e muziek. Na Hulanda te gai a yuda mi bon mes. Hopi bon. Bo sa kon? Hopi bon a yuda mi sigur sigur. Awor ki mi sa kuantu aña mi lo tin awor ki ke biu. Bora. Rubiano ta. Bo ta tin banda di bo mes tambe na Hulanda toch? Si, si. Si, e banda di mi mes ta yama Univation. Ok. Nan tambe duna e nom, si e gai nan duna e nom. Esei, mi gai nos ta toka nos midi. Bo conoce e band ey? Sí. Pablo Glops a bira midi. Midi enter di Afrika Blood toca solo pa nan. Kasaf, sa nan mi ta corda cu mi conoce tu. Mi toca nos ora nos bay show dan stage grandi Santana, pon, mi bay cu e banda. Anto enter cuando save den mi Afrika Blood hoor. Ja. Di ey ey abo griba nan. Pasobra mi hoy manda un bate ku nan hoor. Mi abo sa pone bo no. Pasobra nos kada un banda subi dal manera un 30 y pico dies esaki. Anto kaba bo baha otro banda bin. Si. Ma basta banda tin tambe. Tin shownan bo por tin show fuera bali mena bali pou. Anto kada gai bin una muhé aki. Anto e e e banda di bo ei ki kiko boso anda toka? Ki muzik? Ah wèl nos ta toka wèl nos ta toka tin un muzik ku yama piki puku bo konosé ku ei? Piki poko. Si nos ta toka piki puku, kadans. Piki poko ta manera muzik ku Surinam asina? Surinam, muzik Surinam e ta. Si. Mi ta gust'é masha asi pero nada pasobra e gainan ta Ta nan, enkele ta nan banda, nan a hinga ami den dje. Anto dor ku mi mami yong, el a bira manera di mi, ami drive Pa pa e regla abo ta e muzik, maneha. mi regla e muzik ku ne. Anto nos toka kadans, salsa, Ya, ok. merengue, nan ta gusta ku nan. Anto mi mi kanta e reggae nan tambe, soul, reggae ku nan, lambada. Tempu lambada. Bo a kanta lambada tambe? Kombolao. Bo ta komprendé kiko bo ta kanta? Si, si, pasobra. Si. Bo ta komprendé. Wak, e lambada, a tur los lugar mester krou be, nos a skibi ku nan, pero ami por skibié no, portugues. Portugues, si. Mi skibi ki ta muchu, tin un frei, un frei portugues, kaverdiano. Anto e frei ei a skibi disko pa mi, bo wak, a skibié pa mi, anto Mi rese trene, rese trene, mi kanta lambada. E me un tono pa kant'é. Me un tono alto, e stem fini. De alto bo ta kanta e. Un lang stem fini, e ta kanta di Bee Gees. Bo sa ku e disco ta mishi krou me. E stem nan ta p'esei nan ta, nan ta hür no no. Ya, ya. Por e stem, por e stem. Bo sa kon? Artista nan hopi mas mihó ku nos wak. Bai ku nos, mi haña bandanan pa bai un, boy tambe traha asina na Hulanda pa bai un. Uitzendbureau di muziek. Di muziek. Si. Anto bo schrijf in, anto nan a wak kos pa bo. Bo bai bon bon chèns. Mi hay un chèns ku Anita Meijer, mi hay un chèns ku un banda no. E e masha bon mi amo, mi dico no, mi gana di bai ku nan, nan muchu bon. Pero asina bon, mi ta eigenlijk mester a bai si bo sa kon. Mi hay un chèns pa mi bai sound mix tambe ku Henny Huisman ei. Mi ta tin un disco Michael Jackson ta canta, mi mester train pa nan, pa mi dale, pero e money bo tin keda paga constant. Pa bo bai bin, ta un ora bo tin bai, un ora Amsterdam bo ne, bo tin paga trein tur biaha bai bin of, bo sa kon? Nos ta Nan e reiskosten to? Ha? No, nan ta paga nada pa bo. No. Esei ta ko, abo bo tin paga pa e band, pa bo mes, bo tin paga pa e band di e lugar. Kada bes ku bo bai bo tin bo gastu gastu gastu. Mi a train bon so ora nan a bin ke komi di Hesu. Mi a bisa mi a mano dame man hombre tu no me bai subi pa boi awa aki. Bo sa ku? Pero nan ta sa no bo mester paga. Prepara mi a bin un biaha fakansi mi a dali ku Ike. She's out of my life di Michael Jackson. Anto Ike, Ike ta bon. Mi ta tin un muhé Kòrsou. Ami mi muhé tambe bin, mi mama muri, mi muhé bin mi traha un ratu. Anto mi bai na Zeezicht, anto ta tin un muhé Kòrsou ta kanta, pasobra nan ta kere ku boneriano nan nan bario boneriano nan ta biaha. Un di bon musika, aki tantu bon musika anto no. Ta Rinconnan aki. Un bon musiko. Dje talento bon, no. Sigur, sigur, sigur. Awor. E mucha muhé bin kanta la kanta un koi Whitney Houston kant'é bon. Mi di ai di ku e mi abo ai ta mi friend mi bin anto prome bia mi mustr'é e di ku mi den kin zone ta mi tin un den un Asus Asus e tone sol a puntra mi anto e bisa mi no ese poko poko a dale poko poko pa hende nan tende bo sa ku ey swak bo no a esti aki. Rap. Mesora. Staba diz que verveel yen akor. La kue tur un be. Riba su mi kabes wa. E gai ta hopi bo aik. No dale. No dale. E na bira loko loko. Mi mucha muhé nan tambe. Ai la mi kanta e disk eu. Mi mustra nan kon bon mi da train e disk pa mi bai kuné swa. Mi lo bai ku el mi lo gana swa. Ai chu. Ko graba ta despues sabe chora. Exodus. Tabata un banda di reggae tambe ku bo move kuné. Aha, na leu si. Si, si. Exodus ta un banda den kumsamentu ahí tambe. Exodus ta prome ke otro banda ahí tambe. Exodus ta prome ku nan. Si no? Ok. Si. Nada so. Exodus ta prome prome nos tin ami Gaya Juanita di Kòrsou di Ruba anto Sita Haime e basta Dani Sita Dani Haime anto un gai chikí mi ta kòrda su nòmber un gai chikí rasta yòn asina nos ta lanta e banda swa e gai yama Exodus e banda sona mi kohe e banda di Bob masha bon mi e gai di Kòrsou nan ta bon tambe bo sa ko anto. Ami ta toka solo bala. Anto mi bisa nan mi ka kanta si, boso boso so kanta. Mi sa ku diga mi mi ka toka solo so. Nan pone mi kanta solo, mi kanta tòg nan yuda so. Pero mi la e amo, ai mi ta kanta ku ai ama mi tin potret. Pasobra mi ta tin un otro banda tambe. Sa mi kontau di banda ei? Kremlin Band. Kremlin Band, si. Mi bisa oye? Si. Awor Kremlin, e gai e gai aki foi den Kremlin Band mi ahi. Bo komprende? Anto e di ku bam bam un ko bon bes aki nos bai ora la lanta esun nos bai mi bai den Exodus. Si. Nan a mustra mas un tres LP nan nos tin di nos mes. Si no? Bon si. Ok. Hopi bon gai. Mi a bin kuné kasèt mi ruman mi lag'é sa ki las kuné un ruman ku murió. Ah. Anto e banda ei e banda ei nos a. Traha poko dios nan ta bin yuda nos aki bin for Amsterdam pero e gai drummer gai yong chikito ta gai yong asina bek largo aki e gai ei e yega lat su e leu bo tin kue bus por kue metro por kue bus kue kiko si por e yega ya e yega un par di minuut later masha ta poko dies sinku minuut e homber rabia. Ai mi te bira manera Bob. Mi di manera tene ki Bob lo rabia sa. Aba rabia. E ke kita e gai, mi bisa, no, si bo saka e gai, e ora e banda kibra so. Bo sa Giovanni? So ora bo traha mes muzik no, e gai na kustumbrá ku e muzik nan for kuminsamentu, bo bai hinka un otro drum i dale bo. Si, pasobra ya bo san a speel in kaba. Juist. A acoplá kaba. Klaar ta tapa shoot e LP nan gai nan bin for Amsterdam pa yuda e banda. Omo gai e gai a bin laat e omo kuminsa yinko sa koe a koe frakasá sa. Ora ku bo yega Boneiru bèk bo a kuminsá toka bo so e ora ei? Sí, sí. Pero kon bo ta toka bo so? Ku kitara, ku drum machine? Ku kitara mi ta tin drum machine tambe. Pero mi gusta mi gusta e live matando asta sin e drum machine. Ah, kitara so? Sí, kitara, kanta. Mi ta toka e drum machine tambe. Mi ta pone di kompañá mi den kuminsamentu ei. Mi a un biaha asina mi lag'é un banda, sorry, live muziek e ora ei. Na Boneiru mi tin, mi toka tur kaminda nan nan mi hopi, hopi ta for mi bira un tiki mal, malesa kuminsa bini. Ki aña bo a bin bek Boneiru ora ei? Bo ta kòrda? E, e, papia mi ta. Wèl, wèl, ei. Bo ta kòrda mas? Mi bin ku 52 aña, ei mi kòrda. Ah, ok, ok. Ku 52 aña bo bin bek? Si, si. Boneiru. Mi di mi pindi mi bek kon bo sa bo bira grandi nan ke anto mi ke pa nan dera mi na Hulanda no mi mira nan dera famia na Hulanda mi ah ah olefante ora ke muri Giovanni e ta bin kaminda ke el a nase bek bo serio awor ami no kome mi ke bin tera bek. I bo ta bon bo ta sinti bo bon aki ta bo lugar tambe. Si mi sinti mi kontentu tin sierto konan. No me wele na sa como niu nan ke e negatismo e koi mi ke pa nan stop e koi akinan sua nos ta ora nos ta yong mucha no prome mi bai Hulanda un tin e negatismo ku nan no su bringa otro no bringa otro ku nan yo pensaba ki ta bai muziek school no nan bringa mucho kontra otro mi sa reporta e homber no mi por reporta homber mi hasi un kos pa mi. E muchanan frik den skol, yo mas grandi bisa mi report'é. Ti bisa no, report'é ora ki ta fi trabou no. Laki un amor. Sa kon bringa mi kontra mi no gusta kon na Bonaire nan gusta e koi sua. Brother, nos ta, nos, ora nos tempo ta yegando. Pelié. Hopi lié. Lastu, bo lastu palabranan. Prome ke esei, ki, ki plan bo tin pa, pa, pa futuro? Aha. Kiko loke bo ke hasi? Wèl, e muzik mi mi ke hasi, mi ke bai traha mi diskonan. I ora bo ke bai kuminsá graba bo diskonan tambe? Si, mi graba, traha e disko, graba e diskonan, mi ke traha, mi traha mas tambe, bo sa kon. Esei mi ke hasi eigenlijk, tokamentu tambe, bo manera mi toka. Bo ke kuminsá toka bo so bèk? Si, toka mi so, si bo ke no bai huntu tambe jam muzik bai toka. I mi ke toka tambe, bo manera, so esei tambe ta un kos ku mester ta, bo sa kon. Awor bo ta willing pa pasa over bo bo komposishonnan pa otro hende ku nan por ku nan por toka nan òf kanta nan? Sí, sí. Ya, na Ya, bo tin bo tin bo tin hopi ke men. Sí, mi tin sí, mi tin diferente cosa no. Bo mi traha mas tambe, kesei di mi por yuda hendenan tambe, kesir ku tin un manera pa yuda un hende ku bo traha diskonan, no traha un disko, bo traha un disko ki of ki bo kere, asina, pap. Bo sa ku Amsterdam a traha e disko si mi pensa ku e for opstel, bo sa ku na skol opstel, bo bisa we gaan in de park, de park of little boys, mi tin un ña yama the little boys are coming, ke esir e komber chikitu nan ta lanta awoki. Ve ki nan bira ta mai djes ki papia ora sa esi e diski ta mi traha bo vishon nan mi mira vishon nan bo sa kon e ku nan e artista a great pero mi ke pa nan stòf kibra otro ke riba nan so e por estroba e artista bo sa kon bai hende nan a nan nan ke mira bo kana nan nan ke kibra pia. Bo sa ku? Maske bo na ka malu, tòg nan ke krapu krapu. Sí. Mi ke yama bo hopi danki, brother, pa a drop in un rato serka nos i konta nos bo eksperensia ku bo tin ku músika. Bo tin bo tin último palabra, algu di bisa promé ku nos sera? Òf. No nan hasi bon, no hasi malu, no odia otro. Leu mei odia otro. Laga nos tene un ki laga nos traha nos trabou. No hasi otro kos na lugar di trabou. Señor i Boneiru. E ta bai sniki. Bo sa come gan esei? Laga nos ka grandi den e lugar aki wak pa nos si mi tin traha e trabou ku gobierno aki mi a traha mi tin wak pa mi traha e series fa. No gaña bira. Bo sa sorry. Ora bo hasi malu, bo haña malu. Ora bo hasi bon, bo haña bon. No Giovanni? Sigur, sigur. No, laga no hasi bon so pa no lugar bai dilanti. Shonnan, awe nos a papia ku Harold Craane, tussen haakjes Borg. Bueno, mi ta yama bo danki, bo bisa, nos bisa ke siguen los éxitos, enton nos ta bai hasi kos, nos ta bai traha. Nos ta bai traha, si. Danki, Borg. Bon, si. Feliz anochi, te otro siman ku Dios ke. Eso!